Iha deklarasaun polítika, bankada Fretilin kestiona sentru saúde kontinua hasoru problema menus ai-moruk ba iha vasinasaun bebé no inan isin-rua sira. Asuntu ne'e hato'o husi deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta Martins, segunda-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál, hafoin simu informasaun husi família pasiente sira. Tuir regra médiku nian, bebé sira tenke simu vasinasaun ne'e obrigatóriu, inklui inan isin-rua sira, maibé problema tanba sentru saúde sira ai-moruk vasina nian stock out. Oan moris ona fulan ida, fulan tolu, atu ba simu vasina, informasaun hanesan. I ohin dadeer mós, ami kontinua hetan reklamasaun barak mós husu mai ami atu ko'alia iha ne'e katak balu, oan balu ho fulan 9 ona, idade fulan 9, ohin dadeer atu ba simu vasina, resposta hanesan mai nafatin ba sira katak ai-moruk vasina ne'e la iha, ne'ebé imi hein lai, imi fila ba uma, depois maka ami telefone ba. Ida-ne'e mak realidade ne'ebé maka akontese ba iha setór saúde. Ne'ebé se bele karik ami husu señora Ministra Saúde ne'e, nia mai responde took buat ida-ne'e. Señora Ministra Saúde ne'e sente hanesan buat hotu-hotu ne'e di'ak hela. Kuandu ko'alia, kuandu debate orsamentu dehan katak osan ba ai-moruk la to'o, nia dehan di'ak hela. Di'ak hela, mas agora ema ko'alia hanesan ne'e la hatene loos, ema atu responde loos. Agora ami pergunta mak ne'e, kuandu oan sira-ne'e simu vasina dehan katak obrigatóriu, fulan ida tenke simu, fulan tolu tenke simu, fulan neen tenke simu, fulan 9 tenke simu, fulan 12 tenke simu. Kuandu sira la simu, ne'e saida konsekuénsia maka akontese ba sira? Favór ida, ita-boot sira tenke responsabiliza relasiona ho kestaun ida-ne'e. Mak ne'e, obrigada. Problema seluk ne'ebé membru Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F bainhira hala'o fiskalizasaun iha Sentru Saúde Cailaco deskobre ambulánsia avaria durante fulan lima ona, la iha freezer, konserva raan nian, ai-moruk hela de'it item 22, inklui problema seluk maka médiku sira seidauk simu osan overtime nian fulan neen ona. Ke haluha mai Sentru Postu Saúde Cailaco. Rekursu menus, motór rua de'it, freezer tau raan la iha, parteira ida de'it, ai-moruk la kompletu. Item 22 de'it. I señór Vise-Ministru, iha servisu Sentru Postu Cailaco, voluntariamente sai na'in-tolu. Tuir regra, señora Ministra Saúde fó sai ona formuláriu katak 2023, 2024, ema sira ne'ebé mak servisu voluntáriu hasai tiha ona, mas tanba saida mak sei iha ne'ebá. I ami husu, i Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro rasik maka telefone diretamente ba Ministra Saúde atu kontratu sira na'in-tolu ne'e. Mas Ministra Saúde promete semana rua de'it, maibé to'o agora resposta la iha. I doutór, doutora, enfermeira, enfermeira sira, liuliu ba kona-ba overtime nian. Fulan neen to'o agora seidauk selu. Ministra dehan katak la selu ona. Señór Vise-Ministru, enkamiña ba Ministra Saúde katak labele arrogánsia demais liu. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa rekoñese, no presiza iha duni jestaun di'ak kona-ba ai-moruk nian, hodi distribui ba fasilidade saúde sira. Enkuantu kona-ba menus prezensa médiku ho parteira no enfermeiru sira, nia dehan, Ministériu Saúde kontinua halo esforsu atu oinsá mak bele preenxe vaga sira iha Sentru Saúde Territóriu Nasionál liuhusi rekrutamentu. Nia sei envia asuntu ne'e ba Ministériu Saúde, hodi fó resposta ida ke detallu kona-ba forsa traballu ne'ebé Ministériu Saúde iha, hodi destaka ba sentru saúde sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.